Priyata Nasaresot HKB Keramat Jati Molo Hobar Tudangan Nunganiat
Hurian itu hata di bagasan las niro hadohita parhalado rap dohot keluarga HKBP Saresot Keramat Jati lahopatupa perayaan Advent di bagasan roha mauliate tutu hata pinasahat matabe selamat Advent ma dihamu saluhutna. Ganup bongot hita tu minggu Advent ditogu-togu do hita tu pakirimon na mangulu songon naginobarhon ni lingkaran Advent ima manggobarhon hadirihon ni Tuhan na somarmula na somarujung alpa dohot omega laustiki manakasi diri dohot paubahon roha asa hobar tu lomoni roha ni debata imani digobarhon marhite warna ni tutup langgatan dohot lilin na violet dina mangaradi diri hita tajauhon ma nuaing bongot do hita tu minggu Advent parjolo laus tapatupa perayaan Advent dohot sude parhalado rap dohot keluarga. Minggu Advent parjolo diarahot do hita tutiki nama nomu-nomu haroro ni Kristus padua halihon ima ujung ni hasianganon. Minggu Advent paduahon paingoton hita asa setia para redala di haroro ni Tuhani di sonma digalahi lilin na violet 2. Di minggu Advent patoluhon laos digoari minggu Gaudet magobarhon las ni roha majakon hatu tubuh ni Yesus Kristus di sonma digalahi 2 lilin na violet dohot na rara. Di minggu Advent paupaton ima manggobarhon hamamasani hatu tubuh ni si paluai marhite si Maria di sonma digalahi toru lilin na violet dohot sada narara. Nuaing pinasahat ma Tuhamu saluhutna selamat Advent ma dihamu. Roma hita tu jolo ni debata sito palangit tano rodi isina bongot mahita tu bohalna marhite-hite hamuliateon tapu jima ibana marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia,
natumopa langit dohot tanoon, amin. Idama hatop doauro, tiup mana diho, asa unang adong nama buat tupalmi. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, madok maulia te dohami tuho di parpunguan advenon, ala diramoti, jala di pasu-pasu hodo huriam, tarlumubi akan aposom, padita dohot situa, dohot sude keluarga, nama kobasi di HKBP Resort Keramat Jation. Dina mangara de haminwaing managam harorom padua halihon, uhut mamestahun parningotan ari hatutubu ni anakmu Yesus Kristus, ajar hon matuhami aturammu, unang tadikok kami. Padao ma siak kami nasapoda nalipe, saitugihon mahami di akka dalammu, asa hutad dahami hodo hanguluan nami, manang mangulu, manang matepe hami, di ho mahami, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marite mahita. Tabigima hata ni debata, epistel di perayaan Advent parhalado dohot keluarga pornginon. Imana tarsurat di Pesalmen 24 ayat 1 sahatu ayat 10. Gog di Jahoba do tanoon rodi isina, portibion dohot pangisina. Ibana do pau cakotsa di atas ni angka laut, jala di pahot di atas ni angka batang air. Isido na jadi nakok tudolok ni Jahoba, jala isido na hum jongjong sogot di hajongjongan ni habadiaw nai. I mahalak na maruli pasu-pasu sian Jahoba, dohot hati goran sian debatani hatuaon nai. Ini sudut akan susu di bana akan mengelului bohim ale di bata misi cako. Patugijang matohang muna, hamu ale akka harbangan. Patugijang mahamu ale akka pitu sian narobi. Asa bongot raja ni hamuliaon. Ise ulaning raja ni hamuliaoni, ima Jahoba nagogo jala ulu balang, Jahoba ulu balang di hamusuo. Patugijang matohang muna hamu ale akka harbangan, jala patugijang mahamu ale akka pitu sian narobi, asa bongot raja ni hamuliaoni. Ise ulaning ibana raja ni hamuliaoni, ima Jahoba Zebaot, ibana do raja ni hamuliaoni. Ido sahatna. Martua do akan tumangihon hata ni debata,
jala nau peopsa. Amin. Tapuji Tuhata maride mahita. Parhalado namarsitutu mangihuton Yesus. Didok Tuhan Yesus tu akasi seanna. Ihuton maau. Jadi bagasan tikion hita pesude aka parhalado dohot keluarga HKBP Saresot Keramat Jati. Na terjauh do hita. Di jauh Yesus hita asa mangihuton ibana sian pudi. Mangihuton bogas nipatna. Aka parhalado si ihuton Kristus dadagabe lauso adong be na porsuk diadopi tarlumobi dina mangulahon pitu pangaripunan ni ulaon ni situa godang do parukilon na diadopi sude parhalado sipata mabahin gabe lomos hapor seauta ale Tuhan asi maroham dihami sude parhalado patau mahami mangulahon tohonan na pinasahatmu tuhami sude parhalado jongjong. Sasai tok mergugu hami pasuton lo meniroham di tongani keluarga uriam nang di masyarakat pe. Dihamu sude keluarga parhalado. Natarjou dohamu laho mangurupi dohot madongani laho pada sipon ulaon songon naposo ni Tuhani. Marsi urupan di aka nahurang masih tugu-tuguan di aka hamaolon na masa ditongani pakobasion jala pai ngoton
di akka nahurang lobi. Songon keluarga parhala dohami, jojot dohami lupa, paingoton parhala domi lau mangulahon, pitu pangerepunon nila ulaoni, situa napi nasahatmi, mangasahon asini roham ma bangi dohami, saya ajari jala pargisuhi mahami, sude keluarga parhala do, asa dohot hami mangulahon pakobasion napi nasahatmu, Tuhan akosom napi nidekni. Marite napai ngoton nasida, madas-dasi nasida, talu ngobi dohot masiputu mangihutonko di bagasan hasatiao. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalau sim songon obun, jala songon obun manorop akka dosam. Sai mulak maho tuau, ai ahudo si paluaho. Hasangapon madi debata na dikijang. Amin. Kor gabungan parhalado.
Tapuji Tuhata marente mahita. Tapasadama rohata mertangiang mahita. Pinuji pinasangap maguarmu ali di batanami, di batana sokal doho, di batana badia, jala hodo mangatasi saluhutna, na adong di portibion, do sudina ditopam Tuhan, toktong do diliko parlingguman, diliko ngolu, diliko hadameon, diliko haulion, jala sudi martua alani asi dohod holong ni roham. Ali Tuhan, bison mahami sudi keluarga besar parhalado namartohonan, do sudi keluarga ungah hubok kami Tuhan, rohami marsomba ibagas joromon. Namangido mauliate do rohanami diho. Allah diliku tuhami asini roha. Jala diliku tuhami gogo. Diliku tuhami hai pason. Dumbain boy hai marpungu. Marsada roha. Satai sauluan. Diganop parngulun nami. Ali Tuhan nami. Kudang do Tuhan nau jalo hami mariti asi do holong ni roham di bagasan satahun parhuriaon jala gumus hami marsomba tu adopanmu sudi nanlion mi Tuhan sudi alani asi do roham do Tuhan dang boy hami mangasahon gogo dakung boy hami mangasahon kapar binotoan nami. Dang boy hami mangasahon hamoraon, hagabeon, do sudi Tuhan nang hasangapon na adong di hami. Gale do hami disi. Ale sonari hibul rohanami ro tua dopanmu ale Tuhan. Mandok mauliati. Ala dilikodo tu hami pasu-pasu na godang ima roha na sona. Dupain hibul hami mandok tuho. Mauliate ma ali Tuhan. Mauliate ma Jesus. Mauliate ma ton di porbadia. Natokto manggom-gom daging do ton dinamion. Upakilal hami do Tuhan. Di bagasan sa tahun parhuriaon. Di pakos basyon nami. Di Huriam HKBP Saresot Keramat Jati Godang nahupatu pahami pelayanan diganup keluarga ale toktong do godang kena hurang dia kapelayan nami di keluarga nami be ale diloko do tuhami pos ni roha do gogo jala di pasikopo do salut na ale Tuhan Yesus. Nangsung di pelen nami di Ganu Puria, HKBP Gedong, HKBP Keramat Jati. Jalau sadari hami do Tuhan godang hagaleon nami. Ale rodo ho Tuhan mamasu-masu hami di pasikop ho saluhut na. Kabe sikop, kabe boy hami jonjong Tuhan.
Lau patupahon pelayanan hombar tu tohonan nabi be. Nang songonipe Tuhan pelayan nami di tengah-tengah di masyarakat. Kudang dona hurang. Alero doho Tuhan pasikopun saluhut na. Kebedenggan sude Tuhan. Uli do Tuhan molo marsaur kami di bagasan asi do kolon roa. Dompain kami mangido mau lihate jala marsomba tua depanmu. Tuhan tambai magogo tuhami. Tambai ma tuhami hapistaran nasyoko Tuhan ima bisuk. Asa marhite bisuk nan leon mo Tuhan. Kabetang ha porsyon nami jalagboy kami jonjong songon parhaladom Tuhan. Kabe sitiruon kami tongo-tongo ni keluarga. Urian nang di humaliang nami Tuhan. Asa marhite kami dipakeho kami Tuhan. Kabe parsauran ni habaron ni pasu-pasu manang tu dia pe kami borhat jalan maringanan. Jalau pakilan kami di Tuhan sudei alani gogodo. Alani pasu-pasu do Tuhan. Umbahin kami mangido Tuhan depanmu. Saya martambah-tambah ma Tuhan. Bilangan na porsi alani pelayanan. Na nilai ko Tuhan kami ganup marsada-sada. Tambahin ma bilangan ya kejol manotong unduk. Lo membigi barita na uli. Tambay mabilangan mo si halak na boy lam tamba parbinoto na sida mariti ka pelayanan doho aka jamita na upasat hami diganup aka ruasmu secara khusus nadong di Saresot Kramat Jation toktong mahami mangido Tuhan leon hami bengit ni roha leon hami Tuhan semangat nembaru lehon tuhami kudang pasu-pasu asa marhite pasu-pasu mi Tuhan boy hami hobas sude mangula on mahami Tuhan sude pandita situa sude Tuhan keluarga nami upasatami tua depan asa tutong gomosho romanopot hami jala mangaleon tuhami sahala asa boyu pakai hami silon-lon mi Tuhan. Lau paponakon sudiak jol mana porsia. Asa lamtang dalam matoras ha porsia nasida. Suang-suang ni mamu se Tuhan mangido hami jala mangilik tua depanmu. Ima bangso nami Indonesia. Seho matuktong mangalihon dami na sumurung tunga-tunga ni bangso nami yon. Pasu-pasu sudah namang gom-gom sian kedudukan na timbo satu na met-met asa toktong hobas na sida mangula-ulaw na sida jala unduk tua depanmu Tuhan alas sian hodo sude na Tuhan hagogo ni apehon ma Tuhan asa sude ka pemerintah nami Tuhan panggom-gom nami toktong mangula di bagasan biar marnida di bata nabadia jalanan sokal. Tuhan Yesus di bagasan bornginon marlas ruas itu kami. Di sada sisi kami mangido mau lihat itu depanmu. Alai di lekodo tu kami tiki nauli di bagasan bornginon rap kami mangido pasu-pasumi di acara Advent na parjolo parhalado dot keluarga Saresot Kramat Jati. Mangido kami Tuhan. Lehon matu kami pakirimon. Lehon matu kami gogo doa porsiaon. Asa diganup aka ulon nami di minggu-minggu Advenon. Jala menjelangan non di aka perayaan Natal dengan sudi. Bahkan satu ujung ni tahunon pe Tuhan. Lehon tu kami gogo doa semangat. Asa hobas kami saluhut na. Paraladom nadong di Sabunganon Kramat Jati do nadong di pagaran HKBP gedong tupahi ma Tuhan tuhami gogo semangat asa tutong dengan teratur sudia ke acara-acara nat nungahu rancang nami Tuhan hombar tulomo ni roham jala mangido hami ukap maroha do pikiran nami asa ditiki membegi hatami mahami Tuhan na dibuannya kena posom barita nauli
asa boy tarjalo nami songon tema di tahun 2020 daun ima tema Natal sian Matius 2 ayat 12 dengan waktu si hami jala boy mahami Tuhan mangatusi ado nang dipanggil doho tu hami di bagasan ngulu nami dohot pakkobasan nami mau lihat mahali Tuhan jala toktong hami mangido tua depanmu saya sama salpuhon ma saluhut na akka haurangan dohot dosa nami asa lam tamahami concong di hadapanmu mau lihat ma Tuhan holan di bagasan Yesus Kristus martangyak kami tuho amin. Vokal grup sian sude parhalado ina.
Tapuji Tuhata mari demahita. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Advent marihita. Huriana hina holongan sudah hita parhalado na di resort Keramat Jation. Odope hiata patupa ibadah Advent sa resort macai uli jala dinggan obartu naniuluhon ni inang padita resort tang jala totu ima bagian ni perbue ni tahun kesehatian di tonga-tonga ni huriata asabui rapsa panatapak kita dinalau mangaradi roha dinalau manomu-nomu haroro ni Kristusi songoninang dinalau para dehut diri di panomu-nomuon di pesta Natal. Alani di pakulingi hatani debatado hitam di perayaan Advent sadarion iman atar surat di Matius 2 ayat 12 iman nagabe tema Natal PGI alaihu jahau kami secara keseluruhan ayat 12 di do songonon. Dungi Roma tona ni debata marhite sian nipi nasida. Unang pola mula be tumopot si Herodes. Jadi siad dalan na asing nama nasida mulak tu luat nasida. Di bahasa Indonesia tema madok maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain. Ima hatana. Amanginang nahinaholongan di Tuhan Yesus parhalado sian hata parhal dohot adu parhal ima pajaga parik pajaga gerbang di huta ujui ala adong batas nak parik menjaga parik di huta jala parhal ditiup dosarune ima nasian taduk ni horbo ima alatna moloro musu asadong buah-buah asadong tadda
di palu mai diobus masarunai suarana ulas gabe sani mau bena gabe ngamakuling be ngamarhalu bena sida ngamarbuo na sida parhali gabe ima parhalado parhal adu namar kuling namar buah ima nanidok na parhalado di huria dipakai do hata parhalado di bagasat pangatusion parhal manang penjaga dogma penjaga ajaran si jaga toddi ido anggo parhalado di huria dang mangaramoti daging ni jol mana di hutaibe dang mangaramoti hola di pardaging be alai nunga gumudang mangaramoti mangarajai mangodihot toddi ni ganup ruas ni huria asa unang marmara manang asa unang lilu toddi nang rohani akana porsia alani ido dido ulaota mangajari alani ido ubana dido parhalado manangyakon mamata-matai manungguli paingoton madulo doho papungu nasa narikot tuaka ulaon dihuriai doho ragam na asing dope atong hita na pungu di sodon waingi aka parhalado sude hitan waing si ramoti toddi si jaga haporseaon ni ruas ni huriata alai dang mungkin boy hita mangaramoti dang mungkin hita boy majaga haporseaon ni halak ia sojolo ni ramotan toddi niba ia sojolo tugu haporseaon niba dohot keluarga niba ai marhite nagabe tiruan dohita dihata marhite nagabe tiruan dohita di pangalaho ido dalata mangaramoti puda ido dalata mangaramoti haporseaon ni ganup ruas ni huria marhite na tiruan hita parhalado dihata nang di pangalaho laos ido nuaing jojo tu hita di minggu Advent. Advent ima kedatangan haroro ni Kristus. Nama nomu haroro ni Kristus do hita di minggu Advent. Alani ikosahat berita nauli tu sude huria. Tu sude ruas ni huria adorang so haroronai alanai manomu haroro ni Kristus ido di minggu Advent alani adorak so haroronai iko sahat berita nauli marhite ise ima marhite hita parhaladona ido ubay naikon marsitutu parhalado ido ubay naikon marsitutu hita jumulo para dihodiri huhut mameritahon berita haroro ni Kristusi napa dua halihon anggiat unang magopo haroro ni Kristusi alani ikosahat berita naulii jala lasni roha dosi jaloon ni halat na parade diri di nama nomu haroro ni Kristus alai kepanikan ketakutan do nang si jaloon ni halat na sumangarade diri ima songonan idok ni upamahon di Yesus tu 5 buru-buru naoto dibuat dunia alitona alai dang dibuan miak asa ditikidung ro panguli HP habis miak nasida mitok palitona gabe dang dohot nasida tu hasapuran reai tu pesta ujuk lasni roha ala nasida tidak mempersiapkan diri alani ido naki didokon ulauta ikop berita honot tado adorang so haroronai unang marisuang ganup jolma ditiki haroronai ala itu tubuh mata ida siani ahado sibot ciri ahado mabain ubana dang taruli jolma di pesta di berita nauli ima boido na perjolo ala dang sahat manang dang diwoto berita nauli molo otutu hasalaan bagian ni hita maun molo dang sahat berita nauli hahurangat ta maun
baru muse aladang dia turehon si pahingot mananggabe marleha-leha na asing i nung di begini beritai alai tanggung pakatusyon na gabe dang dijakon Kristusi jala adong do muse memang daktaruli na sida di haluaw ni ala dang dihaporsiai hatai. Dang dia porsiai ala yang guna gabe tanggung jawab utama taima so tungdo ala dang diboto barita noli hape disuruh hita gabe parhaladona disuruh hita lauma marita ho barita noli sotung sota babua sotung sota baritahon ima neng dohononna ala ni buhado hita na maratfen buhado hita na maratfen. Bapak Gereja Agustinus mengatakan bagaikan orang yang tenggelam, yang meronta-ronta berusaha mengangkat kepalanya dari atas air itu untuk mendapatkan udara agar dia bisa bernapas. Seperti itulah orang yang beradven. Hirana pusohat do pakilalaan ni halat nama rafen, nama dok dangadong hangolua di ibana iya soalani Kristus. Ima hangolua ni ima nakisongon halat na tenggelam namugap dia membutuhkan udara untuk bisa bernapas agar dia bisa hidup. Seperti itulah orang yang beradven. Adi tada dirina berdosa doau, adi tada do dirina dang tugogoku, adi tada dirina amang tahe gudangay na sohulahon ro nama ibana ho nauhum nama au. Alani do ban nagabesai roi bana majou para dihodiri madok Tuhan asiroham. Maka Agustinus mengatakan orang beradven itu adalah bagaikan orang yang tenggelam yang membutuhkan udara untuk bisa bernafas. Saliling sota rajumi dirita di bagasan nasongoni dang apalarikot memang adveni. Alania kamanginang porludo sadarata. Ala songonido nang nataadupi di tonga-tonga ni kondisi ni portibion nuaing. Dan nunga dibaritahon bahwa tahun 2023 tahun gelap dan nunga mulai pusohan ganup jolma nuaing akan ada resesi kemerosotan ekonomi. Pakorhon ni porang, pakorhon ni pandemi, pakorhon ni gempa, bencana alam dohot akan asing muse. Bahkan prediksi para ekonom mengatakan bahkan terjadi gelombang PHK dan memang ini sudah terjadi saat ini. Dan pengangguran akan bertambah. Jika pengangguran bertambah, korelasinya kejahatan pun kriminalitas akan meningkat. Tapi ring manwaing di tonga-tonga ni nahapusohat dohita sa sitong nasongon na mugap dohita onwaing. Molope menurut hita ng apala gudang na hona alay dampaknya pasti kena. Dampaknya pasti kena kepada kita, ke gereja, kepada jemaat. Alani ido hinorhon ni keadaan ni nuaing di jauh kita asa marhite-hite temaon didog siad dalan na asing na sida mulak tuluat na sida ima akaparrohan na siya purba do na ditaringotan na diturpukon asa siad dalan na asing bo asa dak siad dalan na parjului ala ternyata nunga diboto Raja Herodes nang tubu rajai si paluai ala ni disakavi ibana na yang mamunu rajai alani ido ro de bata marhite pernipio ni parroha siya purbay madokon unak siya dalani musi hamu mulak anno gabe disuku kamu di dia ingananna gabe botoon na masih di dia harorona ingananna gabe di pamate alani di lehon de bata habisuhon tu jolma ima parroha siya purba asa dilului dalan na asing asa malua na sida jala saut nang lomo ni rohani de bata ima Kristus nama buan haluau ni todi ni de bata mangajari na sida siad dalan na asing ala adong mara di jolo ima nang tubuh sakap ni si Herodes na kineng bamunu da songonido na taadupi nuaing di bagasan keterancamat dosa sitong nuaing portibion
di bagasan keterancaman dono yang portibion, pakorhon ni pandemi, pakorhon ni bencana, pakorhon ni porang, alani dijauhi ta asa tinggil jalan mangului hatani debata. Kita diajak untuk akan mengikuti cara hidup yang tidak biasa. Nungalilingnya didengung-dengungkan new normal life. Cara hidup yang baru, change of paradigm. Merubah paradigma cara pandang kita tentang sesuatu untuk melihat sesuatu yang lebih baik. Marhite bisuk nasihat debata. Atong dia mana yang siulah honota. Mana yang jojo pakorhon ni Advent di nama nomu-nomu hita di haroro ni Kristus. Alasongon namu gak bertahilalan waing di situasyon hinorhon ni dile hotu hita bisuk na perjolo na naing ulau taima naing ma mulai sadarion mari kita hidup berhemat. Mari kita hidup berhemat. Ngeliling yan hata hematon dang apa lebih negibi kan? Hemat pangkal kaya, rajin pangkal pandai ini dari dulu di sekolah. Tetapi saat ini kata berhemat ini menjadi sangat penting. Usahakan tidak menambah hutang. Usahakan tidak menambah hutang, termasuk do dina marnatalon, olo do gabe tabbagudak pengeluaran, sopola alani rekod nanian. Alani di situasi resesi ekonomi, kemerosotan ekonomi na so jelas dope, kita diajak untuk berhemat. Molo so pala rikot, unak pola tapak sahon. Tutu rikot do bergaya, aledak pola mate hita molo pe so margaya. Dukan? Atik pe di dokodak sudap molo mati gaya. Tapi tidak apa-apa. Tapi demi keadaan ini, kita harus berhikmat dengan cara berhemat itu. Mengencangkan ikat pinggang. Kan? Aladak tabo to olaknya digan. Sebagaimana awalnya kita lihat prediksi Corona tahun 2020, kita jor-joran menghabiskan dana untuk membantu ini, ternyata berkepanjangan. Waktu itu juga gereja, beberapa gereja sempat berpikir, ini cuma 3 kali ini. Paling 3 bulan selesai ini. Ternyata 2-3 tahun belum kelar juga. Maka dampaknya kita tidak tahu. Maka berhemat adalah cara yang wajib harus kita lakukan. Kemudian cara yang harus kita gunakan dengan cara yang lain. Mengalului dalam na asing nakina ni dok nai. Mari biasakan membeli yang penting saja. Tu horma, narik kot situ tu. Molo sopola rikot dope bawa taham majo. Rikot donian tulu sepatu di natalon. Alai molo sopola rikot tian nalilingi matok tapake. Nanti nalilingi majo tok tapake. Dak pola moru pakorhon ni. Tu las ni roha di Natal. Baru naik koriko musa pikir hon tambah mikir hodalan ni ngolu na asing. Asing ni na Somal. Ay Roma masa ni haleon. Molo gobaran ni tiki masa ni bangso Israel na haleon non. Dinipi ni si Yusuf 7 tahun. Masa panen 7 tahun. Masa haleo potir. Alani nung adi paingot ya tu Raja Mesir tu Raja Firaun. Asa di papungu. Mereka membuat lumbung padi untuk persiapan makanan mereka 7 tahun yang akan datang. Berarti itu adalah hikmat yang dari Tuhan. Maka yang mau dikatakan, mari kita memikirkan cara bagaimana untuk mempersiapkan kehidupan untuk hari esok. Meskipun kita percaya bahwa Tuhan tetap melindungi dan akan mempersiapkan. Tapi kita diajak untuk berhikmat. Yang berikut, hal yang perlu kita ajarkan, kita persiapkan adalah ternyata olo nama gabe muba pakubasyota di Huria. Molo pakubasyota na salilingon nung atahubasi marhite sel sorge. Mengunjungi ruas di Huria.
Atik pedang apalah sikop. Dungi terjadi pandemi, maka kita juga mengunjungi jemaat itu secara virtual. Tetapi dengan keadaan ini, kita diajak lagi untuk berpikir ekstra. Pelayanan kita ternyata tidak lagi hal yang biasa-biasa. Ini sudah extraordinary. Diajak untuk mendampingi, mabuhali ruas nihuria, asabui mamake na adong, jalabui hidup sederhana. Ima. Mendampingi, mabuhali ruas nihuria, asadohot nasida hidup sederhana, mencukupkan diri dengan apa yang ada, dengan membuang hedonisme, membuang konsumerisme, dohot akan asing. Marhiteaha, marhite parhaladona, paditana, situana, calo situana na perjolo, hidup sederhana. Hidup apa adanya. Dan ini sudah menjadi tema dari PGI, mengajak seluruh bangsa Indonesia, orang percaya agar hidup dalam keugaharian atau hidup di dalam kesederhanaan. Alani sotung do tutu hita parhaladu di ida. Aka parhaladu ipe konsumeris do. HP wama hitaon. Alani ido dekin pendampingan secara langsung padonganio tu nasida asa di ida nasida bahwa pola hidup kita juga sederhana dan mereka pun mengikuti itu. Jalan na mangihut di masa ni haleonon naeng malam takas holong nama si haholongat di hita. Ini memang hal yang terbalik. Biasanya dalam masa kelaparan orang akan mencari, berusaha untuk mencukupkan dirinya sendiri. Bagaimana supaya aku bertahan hidup, orang lain bodo amat. Ido kondisi ni bencana kan? Kondisi psikologi ni bencana song nido. Da song nido tahe na taberang di YouTube na terjadi gempa na di Cianjur. Itu merlujung dua mata itu ho inat itu luar. HP da anak kona tinggal. Karena memang itu psikologi dalam bencana. Tidak ada sempat memikirkan orang lain. Tapi bagi kita orang percaya saat ini dikatakan di saat kondisi sepahit apapun, justru kasih itulah yang harus kita kedepankan. Jadi berbeda pola berpikirnya. Kristus madokon aido di halomohod debata asa unang maholan na manarihon nariko tu dirita sa diri hita alai doho ma manarihon na didongan. Perbanyak berbuat dan kurangi menuntut. Ina monuaingo kan? Perbanyak berbuat dan kurangi menuntut. Jalan na mangihut di sosodo itu hita naing di pangaradiota di minggu Advenon. Ikon sosoata maruas ni huria asa unang sumurut rohana sida. Unang sumurut hapor seon na di Tuhani ditiki masa ni haleon. Unang sumurut ng hapor seon na di Tuhani ditiki gotilon. Baik saat kelimpahan maupun dalam kelaparan, biarlah kita tetap percaya kepada Tuhan. Alaodo jojo cibo ciri ni halak madau siat debata jala takaso di boto sibolisino ni ido bade ditiki di boto sibolis puasa Yesus 40 hari 40 borngin di boto do nunga male Tuhan Yesus dungi terodo Yesus sibolis madokon tutudo ho anak ni debata molo tutudo ho anak ni debata bae maju batuon gabe roti. Soal kebutuhan perut, kebutuhan jasmani cenderung bisa mengalihkan iman kita dari Tuhan. Segala sesuatu kita bisa akan abaikan demi kebutuhan fisik, jasmani. Oman waing ngolu nata adopi asahot hita marhapor siao ditiki male nang ditiki butong pe puji ma Tuhan de batam hapor siai ibana ulaw na muradon daong. Alam memang nakinganunga di tonga-tonga ni situasi paranguluan na mo gapita. So nga nanidok ni si Agustinusi.
Di situasi namugap do hita nuaing. Alani do ban eko saya mangarutta hita. Iko saya hatopi ta lau mangido gugu tu debata. Mangarutta sian hagaleoni. Mangarutta sian hahacitoni. Doho sian ragam ni hapariro na nengro. Lau mangido tu debata. Asiroham. Jala ido ban narita idehon. Maranata ro o Tuhan. Amen. Say tibu maro. Ainu nga hacitan nasida. Daktar taya nasida be si taono ni nung hacit ala ni ruban na di joro maho Tuhan palua mahami ido on jala ido nang edita nakini burusion ro maho burusion ro las maroham ay nung ro marajami pada mehon ala ni sada dalan ala pada meho portibion hola tu hatta ido jala hola tu hatta ido hita marhapor siaon waing alai pai maro Kristusi pai maro di sido hita di dokon marbisuk pai maro na pasti las doro hatta beheno ni tu hatai ai nunga di palua hita siet dosa alai pai maro ima sotung gabe lilu rohata manang gabe sotung gabe ditikiro Kristusi didapot hita dang mangulahon lomo ni rohana. Gabi sodoho tita sugut di pesta las di rohai. Jala alanima di minggu Advenon. Iko takas do hita martangiang. Iko takas do hita nang marpuasa sa sitong na. Atipe bukan soal berpuasa secara fisik makan dan minum. Ale marpuasa mangulahon akan nasudinggan. Marpuasa hita makatahon nasudinggan. Marpuasa hita mamikiri akan nasudinggan. I mana ni dok na pertobatan, i mau mana di gobarhon ni tutup altar ton na ungon, asadong hamubaon ni roha di hita berubah dakola di pakatayo di pangalaho alai di sadok sendi ngulut tahun maing di togihot do hita muba lau manopot haroro ni Kristus si paluai asa di pergugui tu hatai mahita. Tatiup totong hatanai tinggil hita nakingani songo paroha na siya purbao dioloi na sida do unak siya dalam muna perjoloi homulak alay lului madalan na asing ina dioloi do jojo tapake pikirata lau menyelesaikan persoalan alani say logika tot tabahin untung rugi tabahin alay debata madokon siya dalan na asing ma. Maka ikutilah jalan Tuhan agar kita beroleh keselamatan. Amin. Ali Tuhan, mau lihat madipakulingi hohami marhite hatam di minggu Advent. Asa tutu si tutu hami parhalado ni huriam, na jinom jalan na pinilitmu. Lau mamaritahon barita nauli, barita haroro ni Kristus tu portibion, barita hamubahon ni roha. Adorang soro Kristus badua halihoni. Alani naing mamarsi gorgor rohanami dohoto dinami nang semangat nami. Laho mamaritaho barita nauli itu saluhut ruas ni huria. Asana sida pe radi rohana. Jala dapotan las ni roha di haroro ni Kristusi dang marisuang haroro ni Kristus tu portibion. Alai guk do hamaolon, guk do nang si pikiran, guk boban hahaciton diae aka naporsea di portibion nang ruas ni huriam. Dilehoko tu hamin waing bisuk, marhite-hite hatam. Molo aka parroha siya purba di pakulingi hona sida asa malua sian mara jala asa saut lomo ni roham. Di pakulingi hodo nang hamin waing asa marbisu kami jala malua hami siya ragam ni mara dohot hagulapon dohot keadaan ekonomi naso haru pasti dope jala di bagasan resesi ekonomi di tahun naneng ro atik penong mulai nuaing. Atong na dipakulingi todimi do hami nuaing asa mangarade diri hami unang gabe tarela hami jala sotong gabe terpuruk
hangoluan ni ruas ni huriam akan na porsea di portibion ala so bisuk hami mamakke dohot mangargahon si paingot mi. Asa gabi songo parupuan na bisuki hami na mangarade di haroro ni panguli gabi jupang las ni roha nang ulup-ulup di tikina. Sayunang hami songo parupuan na otoi para de diri alay dang mangarade nasa narikot atong todimima tuhami toktong asa marbisu kami aliamang. Jala huboto hami holong doroham paluom mudo hami siaragam niya kahapariron na adong di portibion. Jala hodo pargugo na suhatudusan tukdo huasom mangatasi isa luhut na alani ubahen na marpakirimok kami. Asa satia hami toktong mangului hatam doho mangihuton lomo ni roham. Mauliate madiho aliamang nabasa. Di parsauran nami parhalado ni huriam hakabipi saresot Kramat Jation. Bui saroha sa pikira kami lau mangarade diri di panomu-nomuon ni haroro ni Kristus. Sai ima manungguli hami asalam beringga seroha nami makatahon nadinggan hobartu hatam. Gabi tiruam matutu hami di hata nang dipabahena di jolo ni ruas ni huriam. Jalanaing matutu marhite perayaan Advent lam tugu haporsion nami nang todi nami rabdohot keluarga nami jumolo. Asa boy nang hua puli hami hua jari hami nang akadongan nami na asing. Atong di naung sahat hatam tu hami margugum hami jala pos maroha nami manguruti nguluon jala hot mahami marhamu bau ni roha jala hupadau hami nasa sakap-sakap na sohasea jala hupadau hami pikiran naroa jala sayro mahami tuho majalo hasesaan ni dosa. Pasu-pasu ma sude situa nang calo situa petahe rabdoho keluarga songoni nang akapadita nang akaparhubas di tonga-tonga ni huriam di sadok portibion marhite-hite ngulu nami patarma haroromi dohot harajaumi di hata di pakuling nami di pangalaho nang di pahian nami nang di pabahinan nami si ganupare di saluhut panggulmiton ni ngulu nami. Ay gabi jamita na mangulu mahami maradukpo saluhut ruas ni huriam. Pasu-pasu huriam resort Kramat Jation dan yuluhon ni inang padita resort nami inang padita anda pera buru pangaribuan. Asa tiur diarahon huriam hobartolomo ni roham jala sude hami rap mangului ho ay hatamdo ujahan nami. Atong pinuji pinasangap maho saliling hami di portibion jalanay mamarbarita na uli di saluhut panggulumiton ni ngolu jala luas mahami ng gabi ula-ulam lau manarihon akadongan namin nagali pakorhon ni bencana na di Cianjur nang ragam tahe kaparsorion ito nga tonga ni huria nang di bangsoon saay pakulingi hami be asa hami parhitiam bahin pasu-pasu tudongan sude alani Kristus Yesus mauliate madiho. Amin. Mare de mahita buku de nomor 40 laus di som mahita papungu pelian. Asbe marohamuna nati korohai nang rodo rajamuna membuat
koma peliata. Ali de bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaomo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan de bata amanami para si roha, hasangapon hamuliaon dohot puji-pujian madihoro di saliling nililing na. Mauliate marohanami diho ala ni asin ni roham dohot holong ni roham. Ay disuruh hodo anakmu nasasadai asam malua na ginonggoman sian dosa nabi. Namarlas ni roha dohami nuang di bagasan haserepon ni roha. Marningot haroro ni anakmu dohot hapapatar na tuliat portibion. Ali Tuhan Yesus Kristus anak ni debata na mangului pinuji maho ala ni asin ni roham, ala di patutoru ho dirim, gabe saur ho tuhami jol manalea, asa malua akan na pinilit musiat dosa nabi. Marlas ni roha dohami nuaing, jala mauliate rohanami, marningot harorom mangibati hami. Saitopot mahuriam, jala pature may bahen ingananmu, bongoti marohanami, perbadiai jala patiur masaluhut nai, marhite-hite sodang ni barita nauli, asa hubas hami paimahon, ari harorom nasangapi. Say pasu-pasu ma panggonggominami, jala pasu-pasu masaluhut parhalado ni huriam, dohot akan napaturehon na marsahit, asa margugo na sida mangaramoti huriam. Say sungguli mahami tuhamu baon ni roha na tutu apuli ma akan namarsak urupi mana tergugut dohot namarsahit say patiur malakka ni nalaw mate asa torang roha na manopot hasonangani say topot madongan namin na dihahulumon pabicar mabarita nauli tu nasida asa lam tabba akan naporsea dohot napasangapon ho di harorom na sangapi. Amin. Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, leho matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na merdosa tuhami, unak kami tu gihut tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin. Selamat Advent Madihita saluhna. Acara nabangihut pinasahak matu parhalado resort.
lihat tema di amang padita nami do ina padita nami nuaing saat mahita tu acara na pasahaton hata selamat Advent na berjolo pasataima tu na mewakili keluarga Parhalado Saresot HKBP Keramat Jati. Upasahata mima tu amang situasi situmorang. Nau persangap kami inang Perdita Resort dohot keluarga di amang inang Perdita nang soni di amang Perdita semajutak nasian gedong dohot keluarga di damang dohot dainang dongan Parhalado dohot keluarga di damang dohot dainang calon situa dohot keluarga malutung hami pe nambah sahaton hata ditikion dus maruhata hami pe dang lapola ala ni malo manang dohot akan asing alai sadamar hata upasahatai matuhita selamat Advent malihita saluhna. Memang perjolo hita nakin suku-suku do di roha masalah program ni resort alai tarida matutu hinauli dohot tinadenggan ni namasa nuaing natapatupaon songon pamujota tutuhan debata patuduhon hasadaon ni roha ni Parhalado dihita Saresot Keramat Jati. Memang ditik-titik kenang salpu tapatu pado hasadao dihita marhite pertangyangan Saresot alai alani kondisi do situasi macohok mei alai marhite nuaing na dipatupa resot Saresot ulima tutu jadi pasaton nami ma tu Parhalado resort nani ulun ni inang Perdita Resort mau lihat godang ma di program ta jala denggadu tutu aka natapatupa patuduhon hasadaoni dihita denggado tu aka hari namangihut patupauta aka sisongonon nabui manungguli hita nabui sada rohata dinamakobasi huriata tu aka hari nanengro. Songonima siak kami mewakili Parhalado Saresot Keramat Jati situa seh situmorang mauliate horas. Mauliate ma diamanami amang situa seh situmorang diuduti ma muse tunamangihut sian amang Parhalado Resort upasahat tamima tu amang situa aji sinaga. Shalom. Parjolo tapasahat mahamalat yang rohata tutuhata parholong rohai na mga lihat tikini ulio dihita boy hita Parhalado Saresot rap dohot keluarga ima napehut-ihut acara naung tapatupa palitikion na di program pon di program di resota damang dainang
parhalado dohot keluarga nasaresot tung las dorohanami di hasadauta di haradiota di narohita pada tikio tutu lama dohoti perayaan ima di namangaradi hita di minggu-minggu Advenon lau mangaradi tuna manomu-nomu merayakan haroroni si paluai. Sona pinasahat ni donga parhalaru nak kining suak soni nak sia jamita na pinasahat ni amang padita odope tapatupa di program resort na songonon jala molo tahilala tung masai porludon dihita sipau ti hutut ta tuaka tiki na mangihut marhita jamita nak kining nungata bigi molo tungso tarjalon yakka ruas tai haluauni alani nasosahat barita nauli dihita di ruas tanah sarasoti haurangat tamai alania samangaradi mahita tutu sayu nang ma dang taruli haluao ruas tanah saresoton ala nasosahat tunasida barita nauli alani hagaliota mangulahot tohonatai dihita parhalado resort na niuluhon ni inapadita resort disosohon dia pada dia carot tu hita asa toktong taradoti tohonatai jala marpangido kami parhalado sa resort tudamang dainang keluarga ni parhalado resort parhalado nasa resorton asa dukung hamu pelayanan nami sosoi hamu hami asa ringgas hami dinalaho mangulaho tohonon nami asa marhite-hite pelayanani lam jonok rohani ruastai tu debata lam togu haporsiaon ni ruastai tu debata jala lam dipergugui hita son na pinasa ni magpadita naking mendampingi nasida asa lam togu di haporsiaon mangadopi manang ahape di luas Tuhani masa siado pata tuak katiki na mangihut asa di bagasan pos ni roha hita do ruas tai mangido gugu siat tuhata dohonon nami ma sian parhalado resort mauliate mari tuhata mauliate ma di hita parhalado sa resort mauliate ma di damang dainang keluarga ni parhalado sa resorton anggiat ma pelayanan di Huria Sabungan HKB Kramat Jati nang di Huria Pagaran di HKB Gedong lam marbungaran pealanata gabe hasangapo di debata las nirohama nang dihita do ruas ni Huriatai amen. Mauliate ma di amang situa aji sinaga nasian parhalado saresot diuduti ma muse tuna mangihut hupasahat tami ma tu inang padita resot inang padita anna pangaribuan. Shalom. Horas. Di hamuna amanami inanami parhalado saresot HKBP Kramat Jati suang-songoni di hamuna keluarga parhalado sian 2 Huria ima HKBP Kramat Jati dohot sian gedong. Tarpuji matu hatta ala dengan basana do boy tapatupa ulaon ima atpen HKBP Resort Kramat Jati secara khusus parhalado resort dohot keluarga amang inang somalna do tapes tahun diganup huriata ima atpen Natal
Alaion memang sangat berbeda. Sangat menekankan suasana Advent dan suasana Natalna. Sampai nakaningpe hupangidoho tu parjamita asa fokus tu Advent. Jala mata acara tape Advent. Puasa. Na parjolo asa unang lari hita sian minggu ni huriatta. Ima Advent dope hita. Dang Natal. Asa momen Advent on betul-betul bagas tak uhir di bagasan rohatta. Dia mai asa managapita diharunai napa dua halioni. Ima disunggulhot tuhita amang inang. Dipaingot tuhita sudena. Nakaning Advent marhite lilin. Opat lilin. Ya. Bagasan sebulanon hita. Medalani masa Advent. Jala hita do parhalado mamuka ulaon di acara Advent sekaligus digabung do Natal di tonga-tongani huriatta marhite seksi-seksi manang dewan kononia kategorial pada umumna hita do na mamuhay ya. Ido molo sepakat do hita untuk tahun-tahun na mangihut tato rusom ma ulaon na tapatupa songon di Bornginon. Hita do amang inang parjolo membuka ulaon ni ibadah perayaan Natal manang Advent sian huriatta. Jadi nga taulahon di bagasan sadarion. Buas hari Selasa ala memang somalna hita parhalado marsermon. Jadi jamna nakaning molor otik nangi molor otik manang merek otik MMO ya. Nang masalah temang minta maaf mami disi narusna 10 HP gabe jepi itu. Na mangiu muse amang inang. Songon pesani jamita nakaning macet orang kita ya. Bahwa buhado hita songon parhalado do keluarga ya. Bergandeng tangan mahita ya. Menghadapi akahamoloni asabui tebuan ruasi menada Kristus parholong ni roha pardenggan basa. Segala hal yang sulit, yang berat di hadapan kita semua, kita akan bisa melampauinya bila kita bisa bekerja sama. Dituntut dohita amang inang untuk berinovasi, berkreatif di bagasan pelayanata di tonga-tongani resepton. Mulia tema pasatami tu na parjolo amang padita sakarya simanjutak martopak joita. Ya. Luar biasa jamitai gabe hanguluat tama ate
Na peduahon martopak maju hita tu para gegda ima inang pendeta Lilis Perutambunan. Ya. Go bain. Ya, mau lihat ya, secara khusus tu para resok mada. Ate. Idi do amang para resok. Iya, amang sekben dia amang situa ya. Aje Sinaga ya. Amang situa besilalai orang sehat. Amang situa ye Siregar sedang berhalangan. Ya. Songonia ka tim musik ya. Par orgenta dohot par pianista dot par song leaders. Martopak maju hita. Ya. Ido ulina alani nasida do boy kerjasama. Nang tua ka ama sudi marjas nasida. Martopak maju hita tua ka ama. Ya. Ya. Nah, so marjas tahun depan mamarjas. Nanti. Iya. Iya. Ini perintah dari amang sekben ini. Marjas mahamuna hina kan. Markebaya ma akaina. Iya. Dengan arahani amang. Lani napatuluhon hita menghadapi sentralisasi. Panghiduaku tu hita sudena. Rak mahita bergandeng tangan. Unang masih pasubuan. Ahanang ditotopon sino di gudang. Ido dalani Tuhani. Lau paululihon huryai. Ini sudah waktunya. Mungkin selama ini kita hanya berputar-putar di Huria Manang Resort, Manang Distrikta, Sonari hita ikon hobas. Dalam ancaman resesi ekonomi global, kita juga diperhadapkan dengan sentralisasi. Namun posdor hatta, burjudo Tuhan, dipargogui do hita amang inang. Asal mahita mengului ibana. Martangyak kita asa sudeboi mardalan dot dengkan. Mangido hami tuhamu amang tarlumobi parhonami baik di Kramat Jati dohot di gedong dia na tolapta tau payahom 55% tapasahat 45% ima taatur-atur mak. Taatur-atur. Mengida di tahun depan muse songo dia mak. Ya. Jadi tuaka pangulan nagok tikipe. Mohon unang marungut-ungut kita. Kota sadari do. Sude do on demi untuk kebersamaan. Asa dengan sudi mardalan. Naung ditotopon sinu di kudang. Mulo pelayanata tapa maju ta utamahon dak pola mabiar hita disi. Isario Tuhan itu ngulutta. Amin. Naparpudi mangido maaf kami disude akahaurangan nami selama 1 tahunon amang inang tarmobi tua kadongaku parhalado goku haurangan nami disi alani lehon ma masukan secara sportif ya membangun sifatna sa boy maju resota Kramat Jati. Mulo berita soal resort Kramat Jati nga terkenal be dengan di HKBP. Aleta tingkat ton muse ati manginang ya pelayanata resota asa terpuji Tuhatta. Salinari minta maaf kami di segala keterbatasan nami melayani di tonga-tonga nina 2 huriaon
Mahita bergandengan tangan untuk ke depanna di tahun 2020 asa lam toropna karwasta. Pajonok kondirina tutuhani marhite pakubasyota na parpudi keluarga. Mangido hami tu sude hamu keluarga nami, amanami inanami, asa unang marnabo sakkamuna, manangyak kami, mandongani hami, mendampingi hami, jala memaafkan 1000 maaf. Molo di dahamu tingkah laku nami, pakaten nami, dang suman, dang hobar songon hatani debata. Alani unang tinggal lo kamu hami. Ati manginang iya ikon rap dohita. Dang boy holan ama ina parhalado leko do keluarga kecuali nama balu ibana. Babay no nate, no nama balu ya nakon nama te. Nangi iya ale molo hot dope ripei hamuna manami nanami rak mahita. Ala hami adong boi mampu ala dong do hamuna na mandongani hami paingoton hami. Ima hata parpudi di hami di tu hamuna sudena sai anggap ma momen adpen on mabaik kita termotivasi terbalas rohatta laho makubasi ulahon di tonga-tongani huriata. So ngani mana boy pasatami horas. Mauliate ma di inanami inang uluan inang padita resort boru pangaribuan. Namangihu mamuse inang semoga sukses Kramat Jati tarlumo biparhalarona nama jalo arahan ni inang di Bornengon. Sukses HKBP Kramat Jati. Jadi namangihu mamuse amang inang di acarata anggosian bagas joron itu hata nunga sipul bena di patu pahuriata do songon sipanganon di hita makalason apen na parjoloon na mga rayahon apen na parjolo. Jadi nunga di patupa aka donga parhalado pe di serbaguna. Sianonan non udur mahita tu serbaguna. Jalalau supa sahatami ma tu amang padita oloan asa dibain tang yang mangan. Tujolo ma amang. Tabasada rohata martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan marolok ulak kuasa tami tu depanmu nabadi Tuhan. Sila asidot holong roham. Tok tong ho mangalen ho sahang ulua di hami di umbason. Boy di batu pahuriam. Ima perayaan manang pertangyangan Advent. Di son na pinatupan uriam saresot HKBP Kramat Jati. Nungasipul acara nami Tuhan dina mamuji do pasanga pengguarmu marite kebatian nami di umbason naing mangulon mahami Tuhan marhite hamora na pinasakmu tuhuriam HKBP Kramat Jati imasi panganon do sinumon atong pasu-pasu mai Tuhan asagabi gugune baru madihami Tuhan dina laho pa iut toko Tuhan di umbason sedarion sugut nang calenggeling na pasu-pasu nang toktong sudi hami na pungon doot sudi keluarga nami doot sudi aka program ni huriam saresot HKBP Kramat Jati atong Tuhan oma Tuhan tang yang nami ele-elek nami nang sumbo kami marhiti-hiti guarnya nakmu Yesus Kristus Tuhan nami martang yang kami tuho. Amin.
titik si gopa golang-golang pangarok na otik manang sadia pina tu pani resot ta saya godang ma pina pas-pasuna matutu